Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí de Rohingya bái beradar ókkol guccá tuccá no óiba, kissú hotá hoó foribó. Guccá no óibar lá ekkán mesal dahái di. Mesal óiye de, añára Bangladecór mazé dháke duwa dec, acá zaba gorí beci dabai goittá foré, telung goittá foré, ikká goittá foré, en hoddé óile Bangladecór mazé BDB TDB hodún aito, hári tári loibolla ariya. Te BDB TDB híine yá Bangladecór mazé border elakar mazé ze manúic zon asé, ítara kissú obuz maincé gali gulic goittó de, óde cálar fut cálar Bormaiya. Hoi zos, en hoi gali gulic goittó. Goillé mogor añára Bormattú aitám de hísabe ítara hoitó de hók hotá, hotá cúndor no hoitó de re. Beci guccá uçító. Ehón aijja te 8 9 bosór age, hár zone mehénnot gorédde, ze honó ek zone mehénnot gorédde Ruáingga forisolla. Ehón Bangladecór mazé 2017 mazé híjrot ónor for, fura duniyair mazé Ruáinggalla mehénnot goijjé, Ruáingga zuban alfasi anolla, añára Ruáingga de anolla. Ehón Bangladecór mazé, ehónor hálotor mazé noya estail gail, gail híba, e cálar Ruáingga, yíaye guccá uçé. Kiyólla hoó de hók hotá, Ruáinggalla duk gorá giyé de barabor. Duk gorér ó, añára Ruáingga koum. Mogor uitará hotá zotor mazé ekka gorí aré gín gorí aré hoó guccá uçé. Ehón gín gorí hoó foribó de no, hók hotá hoó foribó de, guccá tuccá no uçíbolla hoitó saidde. Zibá uggwá Bangladecór mazé parti asé buli hoóra, RSO, RSO. Bangladecór APBN fulic, gúckur fulic ziín asé, híinor kul gorom gorédde hítara ariya. Moiyuma boniyaré kul ziín gorom gorér, namorot zibá thim asé, ar ekzonor kulot boói táiyaré rekelor dóil zindigi goréddiya. Hítara de Bangladecór fulic fiyada híine de honó neka no goríbo. Rekel banai estemal gorédde eriya. Ar hoddin baade hítara duñrai dibo endilla. Zibá RSO hoiyaré rekel moiyuma baade híjra Bangladecór APBN fulic kessú asé de RAF-or kul gorom gorédde asé hítarar. Hítarar hotá hoitó saidde. Hítararé sáa diyé de hodún, sóolot soddór tinnúa no háiyaré fallai de uggúa héndilla hodún asé. RSA furaitó saiyé de hodún manúic asé. Kiyólla furaitó saiyé tará yó hoi no fare. Héndilla hodún manúic asé. Sáa dil de ehón hítara ekka dana buzí faijjé, hítara gail der aiya RSO. RSO hoó de híba Ruáinggar lou fiyóni. Hítara Ruáinggare besiyaré 42, 43 bosór hár. Hítara lamba thaim agottún hítararé Hálda Ziyaiye baikat goijjé Bangladecór zobinottún. Baikat goijjé de kiyólla hítara Ruáinggalla ham no goríbo de híba uggwá president ekkán decór. Híbaye hoói fare de óni, ekkán decór prodán montiri, 20, 16, 17, 18 kuthi manúicor murobbiyana gorédde maiyafua híbaye hoói faijjé de ítara 40 lak Ruáinggar faida no goríbo. 16 kuthi, 17 kuthi maincór bála bafedde maiyafua híbaye ki 40 lakor bafa hoói no farer né? Ítara no goríbo en hoiyaré kual sai sai lati mari aré baikat goijjé, luwai giyé goi kuttar dol gorí aré. Maincór háñcot kessú, zarot kessú, héndilla luwai giyé goi. Toi hítarattú lou háiyaré adot óiye de hísafe, hítara gussa hái no fare de hísafe, honó kessú háile fet no bore, lou háile fet bore de hísafe, hítara moksós loiyaré accíl. Moksós loiyaré accíl de hísafe mouka faiyé 2016 mazé ARSA uiththé, ítarattú dhor foida ói giyói, añárar ham de am no óibo. Toi ebar zetóma 2017 mazé híjrot óiyaré Ruáingga faraiyé, ítara hoódde añárar plan yá kamiyab óibo. Héng hoiyaré Ruáingga ARSAr nam diyaré Ruáingga mara plan zibá asé, híba hítara cúru gorí diyé. Kiyá híbar mazé faida hítarar ki óiye de? Baár decór mazé hodún sóolot soddól uggúa no háiyaré faldar de hodún manúic asé, hítara hámaha ARSAre baikat goríbo. Bangladecór zobinor mazé, ze zobinor mazé Ruáinggare sára diyé, 2016 mazé ARSA uiththé hoiyé, ARSA hoóde hín Ruáinggar fuain, Bangladecór mazé 17 mazé híjrot óiye, ARSA biyaiyé de hítara yó aiccé, ARSAr bóin ó aiccé, ARSAr bái ó aiccé, ARSAr sapothar ó aiccé, endilla hár kessú aiccé. Aiccé de hér de hámaha, ítara hoódde ebar añára zodi plan ibá cúru gorí rang hoódde óile kamiyab óiyo. Toi tarattú héçam nai de hísafe, hítarar namorot híjra de hísafe, hítarattú Bangladecór APBN fulic loiyaré át gora foré, RAF loiyaré át gora foré. Át goriyaré ze duñr Ruáingga maijjé, ARSAr nam diyaré. Forottún zetór mazé Ruáingga maijjé óiye maincé ótfar, arbar hoódde ARSA mari de en hoiyaré, óde de Ruáingga mara. ARSA hoóde híba Arkanor zobinor mazé híya accíl, híya asé. Furai no fare, no faribo. Sína kúli di diyaré hotá hoódde dahá zar. Ehón hotá hoitó saidde, zibá RSO support goijjó, tuáñralla ekka gorí foro hoi, zibá RSO asó, Ar zonor kul gorom goródde moiyuma ókkol. Tuáñra 2017 lóti zedún Ruáingga maijjó ARSAr nam diyaré, zedún Ruáinggar fuaindóre ARSAr mazé thenil dil de, Arkanor zobinor mazé thenil dil de, héndilla hodún fuaindóre yaba thebeletor thiañ diyaré estemal goríyaré ARSAr nam di tuáñra hítararé de manúic mara faiyó, tuáñra nize ARSAr nam diyaré manúic maijjó, mari baade ARSAr nam estemal goijjó. Ki faida goijjó? Ruáingga maijjó. Thík asé, tuáñrar faida goródde eriya. Hére hár thaimot mazé zettót mazé tuáñra APBM fulicor, RAFor sáñt faiyó, tuáñra mariyaré ARSA maijjé héen hoór, baade tuáñra ARSAr héndilla hodún acanokor mazé hodún manúicoré kidnap goríyaré hítare ARSAr membar banai, ARSAye en goijjé, mui ARSAt ham goijjílum, mui endilla, mui niyoli giyóm bóli ARSA hóraf de héndilla. Hotólla, héen hoiyaré ARSA hóraf de híanolla bóli ar mui niyoli giyóm bóli héen hoiyaré héndilla hodún bidiyó bair goijjó. ARSAr mazé ham goijjé de hakiki héndilla hodún maincóre APBM fulicor, RAFor pawar loiyaré, hítararé kidnap gorí, guli dóri, guli bidiyó mazé no uçá fán goríyaré, mojbur goríyaré, tararé te bidiyó bair gorá faiyé. Yián to kisudin, hoddin age Moloi Acarom né ki, híbar bidiyó ekkán bair óiye. Híte ARSAt ham gorók ba yá no gorók. Lekin Ruáingga koum ziínoré Ruáingga gairotola maye zormo diyé, gairotola bafe zormo diyé, hítara buzí faijjé de, tuáñra aijja 8 bosór foijjonto ze plan loiyaré ham gorór, 8 bosór ze plan loiyaré ham gorór, 42, 43 bosór ze login háiyo Ruáinggar, híyan loiyaré akolola ziín manúic asé, hítara buzí faribó de, iín tuáñra bidiyó banawoti bidiyó, plan loiyaré gorór, híyan buzí faribó. Tuáñrare hoitó saidde, ó begairotor fuain, moiyumar fuain, híjarar fuain, ar zonor kulot boiyaré kul gorom goródde héndilla maincór najayesor fuain ar suziín asó. Hátot mazé hátiyar loiyaré ar zonor gaa gorom gorá foré né ki? No foré to. Hátiyar zodi hátot aiyé héen hoódde óile gaa nizor gán gorom óde. Hátiyar zodi hátot aiyér héen hoódde óile jozba gairot nizor gán zinda óde. Ar zonor kulot boiyaré ar zonor gaa gorom goré de no, hín moiyuma ókkole goré de. Tuáñra to moiyuma de yián sabut di felaiyó. Moiyuma de yián sabut diyó diyó, Ruáingga kiyólla maror? Ruáingga kiyá maror? Tuáñrattún tuáñrar maye de tuáñrare sóiyi gorí zormo no de, no de. Ruáinggar hárami goríyaré geza háiyo de híin, Ruáinggar dukkór thiañ háiyo de híin loiyaré óile tuáñrattú ekka gorí akol foida no. Ruáinggare mariyaré tuáñra Ruáinggattú basi keéngorí faribá din ibá de muúntun. Allaye zodi Ruáinggar nosor rakér héen hoódde óile din ibá de muúntu arek dhil óiyaré ailé añárar hálot de bigiri zaibói falla, hétara no báfaiyó tuáñrattú no báfe. Báfi no faror? Báfo. Ó híjarar fuain zedún bidiyó goijjó, iín bekkún fek bidiyó. Zedún manúic maijjó, iín óilde hákikot. ARSAr nam estemal goijjó, yián óilde fek. Orijinal no. Ruáinggar nosol de honó no furaibó. Din de muúmikká Allaye duniyai zodi yián ofát no gorér héen hoódde óile, hámaha de hámaha muúmikká din uggúa aibó de hére Ruáinggar nosol táker héen hoódde óile juab de hámaha tuáñrattú diya foribó, foribó. Hámaha diya foribó. Ar ziín ARSAr ziín sapotar kuwalaiyó de manúic asé yá, ziín ARSAre hói, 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 ARSA fura, ARSA hóraf héen hoiyó, zeén óibo goi ARSA fura fela héen hoiyó, háiwanor fuain tuáñrare hoitó saidde. ARSA hoóde híbare furaibálla buli hoiyaré ziín zero point zaga ziyánor mazé Ruáinggar fuain, Ruáinggar maa ókkol zero pointor mazé accíl. Hítararé híyantún mari dóri mosít furai di, mosít fura felai maa boinaindóre zulum ottasar goríyaré zaga híyan ARSAye kobza goijjé. Kiyólla? ARSA hóraf buli hoiyaré kobza goijjé de yá no. Yá ki tarár mal iyaré zuzzar falla yá? ARSAye zar mal ite zuzzar falla yá hére? E ziín ARSA furaito hoiyé de napakor fuain asé tuáñrare hoitó saidde. Yá de ARSAye ARSAr mal loi boin loiyaré zuzzar falla hére zero pointor mazé. Fúnodde no ni? Toi yá tuáñra uggúa no háiyaré zibá fal daiyó, hákikotoré zanibálla kucíc no gorí, hákikot no buzí, ziín hodún tuáñra fal daiyó, yá keén lager eéñte tuáñrattú? Kessú buzí faror? Kessú buzónot aiyér? Yáde tuáñrattú yó dór de gail hítararé yó dór de, házar ek dona hítararé yó dór. Mane, muúmikká aró diba óde de, kiyólla ka ka hámaha, hámaha ka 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 hoói faillé yó tuáñra córme nohoór. Toi yá tuáñráre Ruáingar maye zormo diyé de hísafe, tuáñrattú hók hotá hoó foribó yó, hók hotá aibó yó. Ailé óde de tuáñra muúntun hók uán aníba. Ziín manúic maijjé, RSO ye maijjé, nam ARSA r estemal goijjé, ziín bolotkar goijjé, RSO ye goijjé, ARSA r estemal goijjé, mastor Mohibulláre maijjé, RSO r plan loiyaré maijjé, APBM fulicor plan loiyaré maijjé, ARSA r nam estemal goijjé, zedún moloi ókkol maijjé, RSO r plan loiyaré maijjé, RSO ye maijjé, ARSA r nam estemal goijjé. Iín bekkún tuáñra kessú maincé hoói faro. Faillé yó tuáñra ziyán ARSA r hoiyaré zibá uggúa gali gulic goijjíla, híyanolla córme nomato de héndilla maincór fuzzí aino asó tuáñra. Ne? Te hé hísafe tuáñra kessú buzíballa kucíc goró, hók hók hoibá. ARSA hóde híba híya Arkanot accíl, ehóno Arkanot asé, ARSA hóde híba yá arekzonor kulor mazé boiyaré kul gorom gorédde hé no, ARSA hóde híba laçí átot faiyé de hédin loti tarár gaa hítara gorom. Hítarattún ziyán laçí loilé morot fuaindór gaa gorom ó mukabalat táke hítara híyan mazé asé, zeddúr fare héddur. Accá, hé hísafe tuáñra kessú buzí faror, Allaye buzíbar maddá do. Fura Ruáingare dec bidecór mazé asé de activist buli hoó, murubbi buli hoó, attack goródde híin buli hoó, gail dódde híin buli hoó, dua goródde híin buli hoó, tuáñrare ekkán hotá hoitó saidde. Ektelabi hére ze honó thim, ektelabir mazé de Ruáingar nam diyaré ektelabir mazé de thaimman fura felor. Moge de kanun baniyaré, Bormattiyaré hotornak goríyaré kanun bandí, kanun foijjonto declare gorí di felaiyé. Di felar. Hítattún ekkán lamba muúmikká mozbut plan no táker en hoódde óile kanun declare gorí no de. Diyé kiyólla? Plan ekkán mozbut asé de híyan. Tuáñra de e party, o party, Ataulla, folana, dosana, Mole Mustak, ite, uite, ARSA supporter, ite, en hoi gali gulic goríyaré thaimman felai dor. Party buli hoó hoiyaré thaimman felai dor. Ezzon loi ezzon fisali lagi giyói, ítare uite maror, hítare ite maror. Ruáinga ókkole Ruáingare kidnap goríyaré golar tolottí dou diyaré tor baforé thiañ dito hoó, tor báiyoré thiañ dito hoó. Híbar mazé foóñiccé goi. Moge zodi Arkan híyan kobza gorí lofélar en hoódde óile gulamor fuaindóre hoitó saidde re, mui hér goillám sai abar more basamor buli tariba. Gulamor fuaindóre hoitó saidde. Tuáñra goríba de ki? Har hére zaiba de hé ottór mazé? Borma fissá hoçi giyé goi, Ruáingare muúnti dibálla báfa sinta goijjíl, Ruáingare no marer héng hoódde óile muúnti dibálla báfa sinta goijjíl. Mog hoóde híbaye Arkan híyan ekkuare tarár dec goríballa plan ibá loiyaré lamba thaim lóti añáráre zulúm goijjé. Bormaye híyanoré buzí fari baade kec Borma koumolla óiye, sorkarolla óiye, Borma sorkarolla óiye ham goijjé Moge. Bormaye híyan hoói fari baade hóñc diyaré Ruáingar gín Ruáingaye mariyaré zengóriyaré Mogoré fissá loizók. Híyalla añárálla honó baza nái, homsé hom añára basito faijjum. Forottú sáza óile hom óibo. Héng hoiyaré Mog, Borma de fissá giyé goi. Mog de sína kúliyaré muúmikká aá giyé goi. Tuáñra de híjara boniyaré Mogor híkka goríyaré hon. Mogor híkka tal doódde hodún asó. Moge Arkan híyan lofélar héng hoódde óile. Foóila añárár maa boinaindóre Bormaye bolotkar goijjé. Moge nam, Bormar nam diyaré Moge bolotkar goijjé. Yá ki ebbe sína kúliyaré maa boinain lagai dibálla icca goríyaré guzórodde, mani propaganda goródde híba. Sína kúli, uitará sína kúli yián añár dec héng hoór. Sína kúli aññí gulamor fuain, añára gulamor fuain Ruáinga, añára maa boinain lagai di adot así, añára lagai diyum, lagai di adot asé, héng hoiyaré honó fura duniyaire añára maa boinaindór dalal, añára maa boinaindór mujrim, héng hoiyaré honó sína kúli maa boinain lagai dibálla buli hoiyaré honó propaganda ibá ezzon loi ezzon, itar loi ite, hítar ite maror, itar ite gail dor, híba honó híyanolla gorón no honó. Toi hítara zodi maa boin kobul no gorér, héng hoódde óile, híya keén goríba? Kiyé de maa lagai dibálla razi óiyo, kiyé boin lagai dibálla Mogoré razi óiyo, kiyé beçi lagai dibálla, kiyé zi lagai dibálla razi óiyo. Ossó zodi hítara kessú no loiyó añára dec yián loidde, tuáñráre ekkuare namo nicán mithai felibálla lamba thaim plan goijjí, plan íba añárár kamiyab óiye, tuáñrár boine no lager, beçiye no lager, maaye no lager, héng hoi zodi juab di félar héng hoódde óile híya ki goríba? Tuáñra de yiánor acáye táigiyó goi, híya ki goríba? Horé táiba de, horé guziba de, horé luwaiba de. Rasta asé né? Nái to. Ehón ekkán endilla mouka de, endilla mouka de aijjó dó asé. Aijjó dó asé de, ziín dhahañt bála óizogói. Ziín ar zonor kul gorom goródde asó, nizor íba gorom gorí faro né só. Laçí asé de óne átot mazé. Ruáingga Ruáingga miliyaré, ektivist hoódde híin miliyaré, moloi, mastor, amam, bekkún mili. Arkanor zobinor mazé zodi ehóno sína kúli diyaré lamor en hoódde óile Mokkom ziín asé híinottún, ói yían tor dec, añár dec. Añára mili zuliyaré gorí, héen hoibó de, héndilla ekkán wokto aibó. Ehóno zodi híyan nogorór héen hoódde óile, tuáñra lagai diyaré añára decór mazé táikkum, maa lagai diyum, boin lagai diyum, héen hoiyaré zodi báfiyaré decót táikkum héen hoódde óile, hítara hoódde añára gair koumor maa boin uddá noloiyum héen hoódde óile, híya ki goríba? Honó rasta asé né? Nái to. Nái de hotólla, ehón bekkún mili, bekkún solluk ói, ar ebbe nomilo, nomilo. Zetará ham goríbo, zetará muúmikká zaibó, hítarallá rukawot nobono. Hítarallá rukawot nobono, etek nogoró, hítararé berá nodo, hálas muúmikká zo, tuáñra rastagán dahái do. Rastagánor mazé keñça nodo. Lekin ói rasta ibá ehón hoiyé rastagán dahái do. Homse hom híyanor mazé to kessú faida asé, uánottú ar yíanot faida. Moge tuáñrar boin noloibó, maa noloibó, beçi noloibó, zí noloibó. Añárattú añárar gín añára estemal goijjúm de héen hoódde óile honó háiri nái. Tuáñra dibollá zodi toiyar óiyo héen hoódde óile, híte loibollá toiyar noóile, ham híyanor mazé honó ekkán rasta bair noóibo. Rasta ekkán bair óibo de honnán, ehónor abostár mazé, Bormá zotór mazé fissá goli táikke, Ruáinggare Bormáye maribólla razi nái. Hé hísafe Moge zotór mazé Bormáre muúnti di maijjé. Ehón Bormáye añára híyanor mazé goróiya nuaccílam, itará añárar nam estemal goríyaré, itaráre añára muúnti diílam, gáñthir mazé raikkílam, fulicot raikkílam, rundingot raikkílam, militerit raikkílam, añásaga raikkílam. Hé hísafe itará nam estemal goríyaré ham goijjé de. Añára ehón fissá así yá. Héen zeto tor, añárar ekkán suneri mouka. Mouka yían hon hísafe háraf elór, maramari diyaré, begairotor fuain, ói gulamor fuain. Morot de hér golomor. Hon hísafe háraf elór. Hodúne maa diba, hoódde tuáñrar maa noloibó, héen hoilé ki goríba? Híyan mui tuáñrare dahái dom. Maayó diya noforibó, boinó diya noforibó, beçiyé diya noforibó, zíyo diya noforibó. Ekkán ham gorá foredde, zibá cúana gairot, koumi gairot, hé, hánna hánna uggúa ducmanai zibá gorór, ibáre bekkún cúri diyaré. Tui ham nogor, rukawot nobonibi. Tui ham nogor, rastar mazé keñça nodibi. Tui rasta híbattú nozor, keñça node. Rasta dahái de, ibá yá rasta. E rasta bái za, dhákottú zai faribi. Héen hoi rasta dahái de. Faidat táiba. Moge ziyán diklar gorí diyé, híyanor mazé Mog kamiyab noóibo. Thík asé né? Héen kiyólla gorór. Tuáñrar ibálla 2016 lóti ARSA uiththé hoiyé de híyaloti zibá propaganda goijjó ibálla buli Ruáingga koumor hodún dhahañt, hodún kidnapar, mane, arusuye gorér, ite gorér, híte gorér. Tuáñra zodi dec bidecor mazé táiyaré bol nodita, ARSA, ARSA, ARSA gorí aró zodi tuáñra noguzoitta, ARSA endilla de, ARSA ye héen goijjé de, ARSA ye héen goijjé de, héen nogoitta buli. ARSAlla zodi ekkán tuáñra bála mocuwara dita, tuáñra laimmó ham goró, zodi kanunor hélaf gorór, héen hoódde óile añára tuáñrare baikát goijjúm, héndilla ekkán awaz dita. Tuáñrar hamor mazé hólolor héen hoódde óile añára awaz diyum héen hoiyaré. Ham zodi torika moi Ruáinggar mofaat noór héen hoódde óile añára rukawot boinnum héen hoitá. Ekkán hotá accíl. Cúruttu lóti tuáñra ARSA hoóde híbare gaili gulic gorí, yá tuáñrar guzarar faida loiyaré ARSA hoóde híba fíle lami giyói. Lami baade tuáñrar maa boinaindor bolotkar gorér, ARSAr nam estemal gorér, tuáñrar báiyaindor haçér, ARSAr nam estemal gorér, hár kessú gorér. Ki gorí farór? Kessú gorí nofarór. Ítarattú adot asé, yá aró óigiyoi goi. Hoitó saidde, ARSA hoóde híba Moge dec lofélaileyó, kanun diklar goilleyó, ARSA hoóde híba moidanor mazé zetodin zana asé, etodin táibo hoiyé, tákibo. Tuáñra honó taniyaré fissá aníyo nofaribá. Hé halotor mazé tákibo de híba loiyaré ki gorá forer? Tákibo de híba loi, asé de híba loiyaré ki gorá forer, ki mocuwara diya forer? Endilla ahol tuáñrattú nái. Tákon sa. Zodi tákon héen hoódde óile kessú plan bodoliyaré aibó. hítararé tuáñra hórafi dekór, dahái do. Héilla kiyá rasta nái? Híyan apnai faro no. Zodi no apnor en hoódde óile, Moge maye no ham goríbo, bóine no ham goríbo en hoódde óile, tuáñra nize Mogor bukot zor en hoódde óile ham no óibo. Te hotálla, ehóno mouka asé, Borma fissá goli tái giyé goi, Mog hoóde híba sáf óiyaré muúnti aiccé, yián añár dec en hoiyaré, hé hísafe yián añáraró dec en hoiyaré, muúmikká zaibar rasta óiye de honnán, sollú kó. Ezzon loi ezzon maramari, haçahaçi, gaili gulic ibá no goró. Behétor óibo yián. Acá gorí, guccá no óiba buli. Salam alaikum.